appelé Enric Thirier. La plujo e l'uben d'autà en destruisit laborio vieio, perdudo au milieu du camp. Aro, y a pas mei de camí en de la prucha. L'uteit cargat de pesugo teulo brunos, ses aundrats den lu cor de la demurenzo. Quin sulan gens can viscu aici? Demuro pas res du passat, sunque l'absentio, lu silence e lu temps que se morisce. M'appelle Nathalie Cason. La picciuno danzo. Abbiamo lavorato a scuola per presentare una danza qu'al plaisir de préparer las figures de danse amb la jupe que va tornar à la représentation davant le monde que nous applaudira. Mi son in Dani Tournou. Di nu prat aqueste nu souveni de mamameto que teniu din lasma las herbes sognantos. Tremulejando la ma pizzunetto respiret e se pauset sus las bielos los mars. Pauso te pausetto, menino, meninetto, pico, pichetto. Picado per un maisan d'insecte vengut o de l'infern disparescut o del paradis de las plantos me gratilia, per me baglia a jamais de las plantos l'amour habito bitanto. Jacques Carrère. Volevo leggere un poema della mio menino. Menino mio, agilo, un parit au bras. Menino mio, senza scolo e partant, lo cor plein de reverenzio. Sapevo pas scrivere, ma sapevo leggere. Entà in notari avevo servito. Entà recebe se curbavo dins un geste caloroso. E sa gentillezza se splendisseu, lo monde la remarcavo. Patrici Labat. La porta d'entruberto de la cambra. La menino se pencenau din sa crambo, dretto, deschino, davanti il gran mirai pausat sulla cimineo. Eri amagat sul sul de la porta de la crambo d'entre d'uberto. Ero dretto come un pin, vestido d'ambes aspellos du dimesce, sus berois peus lungs e blancs, trencauen sus lu negro de sa raubo. Ju druret de 6 ans, l'avevi pas jamais visto senza sus chignou. La genestro d'Uberto deixava passar un current d'aire que emportava en tutta la tuca un olor d'aigo de culugno refrescanto. Aquest moment de silenci e d'intimitat era talment diferent de son viatge d'esse, de son bam, de son parlar guaius, de horte crut. Aquero eno proche dus 100 ans, damb sus peus destacats, me pareixeu més joena com un guiato de 20 ans.